Aimé Césaire. L'action coloniale, l'entreprise coloniale, la conquête coloniale, fondée sur le mépris de l'homme indigène et justifiée par ce mépris, tend inévitablement à modifier celui qui l'entreprend. Que le colonisateur, pour se donner bonne conscience, s'habitue à voir dans l'autre la bête, s'entraîne à le traiter en bête, tend objectivement à se transformer lui-même en bête. Aimé Césaire. Chaque jour qui passe, chaque déni d'injustice, chaque matraquage policier, chaque réclamation ouvrière noyée dans le sang, dans le sang, dans le sang, chaque scandale étouffé, chaque expédition punitive, chaque quart de CRS, chaque policier et chaque milicien nous fait sentir le prix de nos vieilles sociétés. Nos sociétés. C'était des sociétés. C'était des sociétés démocratiques, toujours. C'était des sociétés coopératives. C'était des sociétés fraternelles. Je fais l'apologie systématique des sociétés détruites par l'impérialisme. Elles étaient, malgré leurs défauts, ni haïssables, ni condamnables. Elles se contentaient d'être. Une civilisation qui s'avère incapable de résoudre les problèmes que suscite son fonctionnement est une civilisation décadente. Une civilisation qui choisit de fermer les yeux à ses problèmes les plus cruciaux est une civilisation atteinte. Une civilisation qui ruse avec ses principes est une civilisation moribonde. Le fait est que la civilisation dite européenne, la civilisation occidentale telle que l'ont façonné deux siècles de régime bourgeois, est incapable de résoudre les deux problèmes majeurs auxquels son existence a donné naissance. Le problème du prolétariat et le problème colonial. Que déférer à la barre de la raison comme à la barre de la conscience, cette Europe-là est impuissante à se justifier. Et que de plus en plus, elle se réfugie dans une hypocrisie d'autant plus odieuse qu'elle a de moins en moins chance de tromper. L'Europe est indéfendable. Il paraît que c'est la constatation que se confient tout bas les stratèges américains. En soi, ce n'est pas grave. Le grave est que l'Europe est moralement, spirituellement indéfendable.